kakabsat, kumusta kayo amin dita Pilipinas? Ay naramin ko ato nga video ta kayat ko lang ma-share no kasano ti biag ti nurses ditoy Amerika itatta nga pandemic. Narigat kakabsat ti biag mi nga no nurses ditoy. No apang kami jay trabaho kasta unay iti kararagmi nga sa payla kumata haang kami nga may assign iti pasyente nga dati COVID na last week na i-assign nak iti pasyente nga hami nga mo nga positive gayam iti COVID. Iso nga kastaunay iti danag ko ta adadagi regulasyon no kasano ka nga agi nga protektaam iti sarilim anya digita nga regulasyon ay nagado nga regulasyon ditoy agduduma innal daw agbaliw iti regulasyon nga surutem ijay pagtrabahuan ngem oray no kasta dalata mo ti pinaganad da tao ditoy no awan iti trabaho adtoy kami latabalay no kailangan nga rumuar ay ket gi suot kami iti face shield ken mask ta na-stricto da ditoy. Adapay jay na minsan nga naipost siya kamo nagpaiso nga natiliw da hangaga po ta nagiinom da no di ket iti COVID nga did not exercise proper social distancing kano nagparty dan sa na napantipulis natiliw da. Ado mo ti maaramid no man bilang hanggang nga mabalin nga rumuar wenno kailangan nga surutan DJ regulasyon da nga social distancing. Dito'y uso digiti ag garden. Damo base nga garden ko wenno saan datak mo baba nga medyo tukar-tukar. Kansyon di karaoke siyempre hanggang nga Pilipino no hamunga mo ti ag kansyon di karaoke wenno agluto nasorsorwak pay no kasano ti agi post ti YouTube adumati pa ka liwliwaan nga maaramid dito no adda basit nga budget nga mabati kadagiti gastosan dito ay medyo adamat tiwayang makapag-online shopping sagpaminsan ket itata Domingo may kalimang aldaw nga off ko ay ka aglablabaak kasta ti biag ditoy awan ti katulong sikat ti aglinis ti balay sikat ti aglaba sikat ti agluto sikat ti aginnaw kasta ti biag mi ditoy kakabsat idi awan pay ti COVID adamot ti marenta wenno masweldoam nga ti trabaho da kadyo umay databalayo nga aglinis isuda amin ti aglinis ti kinarto kwarto vacuum da digita carpet mo linisan da amin ingana digiti kubeta ngam itatta delikado nga rod ti adamo ti COVID tayo iso nga si tayo da tao iti agarami da amin digitoy pinaglinis ti balay at nati nabasa nga artikulo dati napalabas nga aldaw nga agkurang ti nurses ito'y Amerika iso nga dagiti kakabsat kan ad-adi nga balak da nga agbalin nga nurse wenno agadal ti nursing ay ituloy yu ta baka ag-open manan ti embassy wenno to'y Amerika para kada tayo nga Filipino nurses no kasano ak nga nakaumay ditoy may istorya to ti no kasano nga nakaumay datoy sumaron nung episode ko dati vlog ko kadagiti biag ti na nurses ito Amerika
nakapag-reconnect kadagiti gagayem ko kan kaka-eskwela idi mano nga dekadan idi pala high school kan college ita Pilipinas ket maragsakan launay da tao ta ado kami nga kaka-eskwelan idi nga ti trabaho na dito itatta ket nurses. Ado ti mabalin tayo nga mapagtutungtungan no maipanggap iti biag ti na nurses dito Amerika. Han nga nalalakay ti agbalin nga nurse dito lalo digiti pasyente dito dumada hanga kaslay ta Pilipinas nga no pasyente ikata surutem no anya data ibaga iti doctor wenno nurse ti pasyente dito ado digiti narigat nga mapasyente amuda digiti rights da nalaing da nga agreklamo ket no barbaro ka nga nurse dito may si agsangit ka ta na natangken ti ulo da ngam no nabayag ka metten nga nurse amo metten no kasanom nga imanis digito nga pasyente ado ti mabalin tayong mapagtutungtungan lalo kadagiti ading wenno kakabsat dita nga kaya dati trabaho umay dito Amerika nagtrabaho akas nurse i-discuss to dagiti sumarsarundo nga episode nga akas ko nakon ken dagiti kakabsat met nga na nurses dito no adati may inayon nyo nga advice kadagiti kakabsat tayo nga di Pilipinas nga gagar nga umay dito Amerika nga trabaho mabaling kayo mga komento lalo digiti experience yo no kasano kayo nga nakaumay dito ta adumet nga banag wenno ways no kasano ka nga makaumay dito Amerika may santo dayta nga episode nga mai post ko dito no kasano ti umay ito'y Amerika nga trabaho akas nurse mabalin nga nagdumametten iti regulasyon dita Pilipinas lalo digiti hiring process no siya i-base ko laeng no the experience ko no at dati pangarap yung umay dito'y Amerika ituloy yung laeng dayta nga pangarap yo awan ti makapagel hanyong denggen digiti tattaong mag-discourage kanyayo ta di ko nakon adum nga ron digiti tattaong ti ugali da pay lang nga natatta di nga crab mentality no dati ganda ti padada nga tao nga kaya na nga umungar ti biag iguyod da pababa ngam no para kanyak ti advice ko laeng basta kaya yung lakid di agadal kayo nga nalaeng aginquire kayo no kan sa no materig regulasyon dita ti pinakaumayo ditoy ken ito nga episode no nya digiti kasla amo da tao ditoy nga may i-post kunto bareng makatulong ken mang ado ti oportunidad ti nurses ditoy no may panggap si iti trabaho iso nga hantay nga ginapal digiti pangarap yo surutin nyo laeng tupden nyo digita kaya yung marami ti biagyo awan ti chinchinnismis ano maamuan ni kapitan kababain ala ka dayta lang ti maibagak pa itatta kakabsat kumusta kayo amin dita agkomento kayo, istorya yung mati pinagbiagyo dita Pilipinas, tamailiw kami kada kayo. Diyos ti agnina kada kay amin.